Wel, bore da I gyd, a croeso i Gwasanaeth cyntaf ar ôl hanner tymor Silgwyn. Good morning to you all, and welcome to the first assembly after the Whitsun half term. Dyma hanner tymor olaf o'r flwyddyn academaidd yn yr ffyrdd tipyn o wahanol i'r arfer, wrth gwrs. This is the last half term of the academic year, but in a total different way of working, of course. Wel, wy'n gobeithio bod chi wedi cael hanner tymor braf, mae'r tywydd yn braf, a dwi'n gwybod bod tipyn o gyffro wedi bod, achos oedd yr Eisteddfod yr Urdd ddim yn digwydd wythnos diwetha fel yr arfer, ond mae'r Eisteddfod T wedi bod yn digwydd, sef gweithgareddau a cystadlaethau mewn modd rhithiol. Allwn werchiadu bawb wnaeth cystadlu, a wrth gwrs I bawb fi oedd yn llwyddiannus yr wythnos diwetha. Well, I hope you've had a lovely half term. The weather's been fantastic. And also, there was quite a bit of excitement last week. It's normally that week is the Eisteddfod, National Urdd Eisteddfod Week. But because of the situation we are at, it was in a different format, in a virtual format of Eisteddfod T, which was broadcasted on S4C. Congratulations to everybody that competed and also to those who were successful during the week. Well, thema Gwasanaeth heddiw yw edrych ar arwyr. The theme for the assembly today is heroes. Yn yr rheswm bod fi wedi dechrau ystyried hwn yw dyma thema cyfnod sylfaen y cyfnod rhyfel 2 y tymor hwn. This heroes is the theme for the thematic work in the foundation phase and key stage 2 this half term. And it's got me thinking of what a hero is. Beth yw arwr? Pwy ni'n gweld fel arwr? Who do we see as a hero? Odi arwr yn goffo fod yn enwog? Does a hero, has a hero got to be famous? Mae hwnna'n gwestiwn eitha diddorol. Felly, amser ni'n ystyried arwyr, a falle bod rhain, mae fi 5 llun fan o arwyr falle. Superman, o'r un arwr, mae fe'n archarwr. Superman is a superhero and is a hero to somebody. A dyma beth sy'n bwysig yw, mae arwr yn wahanol I bawb. Tom Jones, canwr o fri, yn arwr I rai. Tom Jones, a great singer, is a hero to some. Then we've got Jessica Ennis-Hill, a heptathlete who won the gold medal during the London Olympics and has been successful and inspired loads of young athletes. Jessica Ennis-Hill wedi ennill fedal aur yn gêm Olympaidd yn Llundain a wedi ysbrydoli nifer o athletwyr ifanc. J.K. Rowling yn ysgrifennu wrth gwrs y llyfrau Harry Potter ac yn siŵr yn ysbrydoliaeth I bobl eraill I fynd I ysgrifennu. J.K. Rowling who wrote the Harry Potter and is definitely an inspiration to others to write their own stories, novels, be bynnag chi eisiau. Person ar y gwylod, felly bod rhai ddim yn nabod y person hyn, Scott Gibbs yw hwn, chwaraewr rygbi. Roedd Scott Gibbs yn arwr I fi amser yn y fancach. Wedi chwarae I Gymru, chwarae i'r Llewod, ond dyna fe yn sgorio cais yn erbyn Lloegr yn 1999. So Scott Gibbs was a hero of mine when I was younger. Rugby player, played for Wales, played for the British Lions, and here he is scoring that iconic try
against England at Wembley in 1999. Felly, dyna'r pobl falle sydd yn fwy amlwg fel arwyr, ond yn ystod y cyfnod hwn, mae sy'n ei ystyried pwy yw ein arwyr falle mwy lleol, pwy sydd yn sicrhau bod y byd yn parhau, achos dwi'n gweld rheini fel arwyr. So, is it worth us thinking of what a hero is at this present time, in this situation? Felly, mae fi ambell i caption, ambell i lun fan hyn. Y person ar y top gyda'r cyfrifiadur yn symbol o athro athrawes yn gweithio tu ôl y cyfrifiadur. Ydy athrawon a staff yr ysgol yn arwyr ar hyn o bryd, yn sicrhau fod gwaith yn mynd allan i chi'r disgyblion, ac yn cefnogi chi i sicrhau fod dysgu yn parhau. So our teachers and school staff heroes at the moment, whilst continuing to provide work, ensuring that learning carries on, and giving that support when things get difficult with the learning. Mae fi llun o fyna o boes y bins. I've got a picture there of the people that are collecting the rubbish, the bins at the moment. Are those heroes to continue to make sure that all the waste is collected weekly during this difficult time? Mae fi hefyd llun o ffermwyr yn trin y tir fyna. So we've got a picture of farmers there working on the fields. And are they heroes at the moment, making sure that there is enough food in the food chain? Boed yn llysiau, yn cig. Are they heroes at the moment by ensuring that there is a continuous source of food, vegetables, fruits, meat, and so on? A mae rhaid cofio wedyn beth yw'r pen arall o siopau. Pobl sy'n gweithio yn y siopau yma nawr yn gweithwyr allweddol. Those people working in the shops at the moment are key workers to make sure that there is enough food for us, the butchers, the local shops. Mae hynna mor bwysig gadw'r wlad i symud. A wedyn y canolbwynt ar y sleid nawr, wrth gwrs, yw ein doctoriaid yn nyrsys. Dyma'r pobl sydd yn gweithio mewn amgylchiadau heriol tu hwnt ar hyn o bryd, i wneud siŵr bod ni'n ddiogel, yn gwella o unrhyw afiechydon, wrth gwrs, ac ar hyn o bryd, mae nhw'n gweithio oriau rhyfedda yn mewn i amgylchiadau anodd, ond mae rhaid i fi'n arwyr trwy'r amser, achos dyma'r gwaith mae nhw yn penderfynu wneud trwy'r amser. Mae hwnna'n yn dipyn o her, a ni'n ddiolchgar tu hwnt iddyn nhw am wneud. So the doctors, the nurses, the people that are supporting care homes at the moment, they're heroes. They're working in difficult circumstances at the moment, in ensuring our health is a priority, helping us recover from any viruses, and doing that without any question. We'n gweld hwnna. I see those people as heroes as well. Felly mae nifer o mathau o arwyr. There are so many different types of heroes. A mae rhaid i bawb ystyried pwy sydd yn arwr I hunain. So you've got to consider, who's your hero? Who is that person that inspires you? Pwy yw'r persona sydd yn eich ysbrydoli chi? Achos bydd yn wahanol I bawb. Bydd yn wahanol I bawb. Ond
ar y cyfnod hyn, mae'r arwyr ar y sleid na yw'r arwyr mae angen I ni fod yn ddiolchgar iddo. Diolch yn fawr I chi am wrando. Byddai'n gweld chi eto dydd Llun nesaf. Byddwch chi'n gweld fi eto dydd Llun nesaf. You'll see me again on Monday. A dyna mwynhewch eich wythnos. Gweithwch yn galed wrth gwrs. Gweithwch gyda'ch athrawon a'r staff ar y teams. A cadwch yn ddiogel ac yn iach na beth sydd yn bwysig. So enjoy your week. Keep safe and healthy. Work hard. Work with your teachers and staff. And you will see me again next Monday. Felly, diolch yn fawr I chi am wrando. Hwyl I chi nawr. Tara!